Jumar nomaz hotó rakát fora fore? Baáz kiyé hoitó saádde agor íba sunnote muakkada no, fisor íba sunnote muakkada. E jinis yián ki muzayyan goríyore, biddalail ki buzibálla buliyore sair. Tóile mulot hotá óilde jumar nomaz totaliya ho rakát Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame foijjé. Ér bútore sunnot gurutto sókale ei jumar agor ebong jumar fore in ki sóhi naki gaire sóhi? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى للعلماء أركان جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuggúa añár muhtaram saile cúndor sual hádir óiye, jazahullahu khaira. Añár sailor sualor hulasa óilde, jumar nomazor age sunnote muakkada asé naki nái? Bazu bazu ki jumar age sunnote muakkada nái, yián hoódde asé. Ar bazu ki hoódde ki sunnote muakkada asé. Mot hotá, córiyotor dolilor uore bitti gorí jumar age sunnot asé naki jumar age sunnot nái? Illa jumar fore sunnot asé de óile ho rakát asé? Añí añár sailor sualor juab loiyóre hádir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, jumar agor sunnot asé de yiánor befare Ahnafor mosolok óilde jumar age sunnot asé. Ar Imam Shafi alaihir rahmar ek koul onuzai, yiánore ki Imam Nawawi rahmatullahi alaih Mojmu mazé yiánore torjih diye, hóde jumar age yó sunnot asé, jumar baade yó sunnot asé. Tóile tañí formadde ki, hóde hompokké óilde dui rakát jumar age, ar jumar baade ódde óile dui rakát. Ar mukammol hísabe jumar age sair rakát, jumar baade sair rakát. Yiánore Mojmu mazé zeén niki ainné, endilla Boyan ot Tahsil hoiyóre zibá niki kitab asé, ibár mazé ainné. Yar fore endilla ki Kashaful Qina hoiyóre zibá niki asé, ibár mazé ainné. Mojmu Fotowar, endilla Ibne Taimiya rahimahullar, endilla 24 nombor jild, 189 nombor fistár mazé ainné. Endilla Fathul Bari 2 nombor jild, 410 nombor fistár mazé ainné. Kintu jumhuror koul óilde, tará hoódde ki, ére jumhuror bútore Imam Malek rahimahullah, endilla Hanabela, ar Imam Shafi alaihir rahmar endilla ki ek koul, ziyán niki Ibne Taimiya, Ibnul Qayyim, Ibne Hajar rahimahumullah, endilla tarár koul, tará hoódde ki jumar age sunnote rateba nái. Jumar age sunnote rateba, sunnote muakkada nái. Tóile ulamaye muhakkikin formadde, hóde raje óilde e jumhuror koul yián. Mani jumar age sunnote koboliya ziyán niki asé, ziyánore Ahnafe edde Shoafer endilla ek koul onuzai, ziyán niki hoór, hóde yián sóiyi cúddo no, jumar age sunnot nái de yián óilde raje koul. Kiyólla, hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nizor góttu hóde neeliyóre jumar din direct memboror mazé uçí zaito, yar fore muazzin azan dito de. Zettór mazé muazzin azan ottu farag óito, tóile Rosul Islame kútba cúru goitto. Tóile ehón alem ókkole formadde, hóde zodi jumar agottú zodi sunnote koboliya táito, hámaha Rosul Islame goitto, ar otóba sáhabaye keram ókkole yián hámaha goríbolla buli tará illa foroborti tabiin zin niki asé, yar foroborti zin asé, inora hámaha hókum goitto. Tóile hotalla buli, honókiye zodi endilla en hoódde óileyo, hóde Rosul Islam tóile górot uiththó de en óit fare. Tóile górot fori aitó de. Tóile yiánor juab mazé hoó zaibo de, hóde Rosul Islam zodi górot uiththó de óile, jumar agottú neelibar age age, tóile yián hámaha añárar hañsé nokol óito. Yián ehón to añárar hañsé endilla ki óiyore no aiyé, nokol óiyore endilla ki no aiyé. Yián añárar hañsé nokol óiyore no aiyé. Tóile yiánottú endilla buzá zadde, tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame foittó hoiyé de, eroimma fa no zar. Kiyólla Rosul Islame góror mazé ratiya ók, dinot ók, endilla oinno oinno cómot mazé zodúkkun niki foijjé dé asé, ín bekkún azwaje mutahharat ókkole añárar hañsé nokol gorí gorí aiccé. Tóile ehón zettót mazé Rosul Islam endilla foijjé dé yián faa no za, otóba endilla othar goijjé dé yián faa no za, tóile yiánottú añára buzí fari dé Rosul Islame jumar age endilla foittó hoiyé dé yó nái, foijjé dé eno nái. Há, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame jumar baade foittó hoiyé dé en asé. Zeén niki Háfez Ibne Hajar Asqalani alaihi rahma formadde, hoóde jumar agor zimán niki sunnot asé íba to subut nái. Baki endilla ki jumar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam endilla ki foittó hoiyé dé en subut asé. Ar foittó hoiyé dé ódde óile, tóile fora ziyán niki asé, tóile yíanor mazé yó hoddúr foribó no foribó yían fore boyan gorá zar. Ebar aiyóre mosjidor mazé zehón ki aiccé dé óile nofol hísabe íbattú zodún mon hoiyók bái íba fori faribó, yían íballa mustahab abar. Há, kiyólla? Íbaye endilla dui rakat foittó sailé faribó, sair rakat foittó sailé faribó. Ín óilde mutlok endilla nofol hísabe, sunnote rateba, sunnote muakkada hísabe hono no. Buhári edde Muslimor endilla rewayat mazé aiccé dé, Hozorot Salman Farsi radiyallahu anhu rewayat. Tañí formadde, hóde Rosul Islam formaiyé dé, hóde hono maincé jumar din, hóde endilla gusól goríyore, endilla paki hásil goríyore, yar fore, zene ki kúcbu asé, nizor górolar bútottu endilla loiyóre óile ók, tóile inor kúcbu makiyóre, yar fore íba mosjidor mazé zadde óile, duijonor mazé uggúaye théla-théli goríyore endilla no zadde óile, tóile íbattú zodún no hoiyók uggúaye nomás foijjé dé óile, ar imame zettót mazé hotár tará hoó íba cum mari táikke dé óile, tóile íbar hóde e din óite loiyóre agor endilla ki jumar dinor mazé ziín niki sogair ókkol asé, ínore Allah subhanahu wa taalar torfóttu kóma gorí diya za. Tóile hádis íbar duara forman ódde, tóile aiyóre jumar din, jumar age íbattú zodún mon hoó fori faribó. Sair rakat mone hoilé forók, dui rakat mone hoilé forók, kintu sunnote rateba hísabe hono no. Tóile só rakat foillé forók, añc rakat foillé forók, 10 rakat foillé forók, zattú zodún mon hoiyók bái endilla fori faribó. Tóile mot hotá edde, tóile jumar agottú rajeh koul mozin endilla sunnote muakkada nái. Há, jumar baade zekkán niki asé, tóile jumar baade uggúaye ho rakat foribó no foribó yíanor mazé endilla rewayat hoddúkka aiccé dé asé. Zeén niki Numan radiyallahu anhu endilla rewayator mazé aiccé dé, Hozorot Abu Huraira endilla Imam rewayatot aiccé dé, tañí endilla dui rakat foittó dé yían jumar baade. Endilla Imam Muslim alaihi rahma endilla rewayat goijjé dé, Hozorot Abu Huraira anhu ttu Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, zehón ki tuáñrar bútottu jumar baade nomás foródde óile, tóile sair rakat foribá. Hozorot Abu Said Tirmizi alaihi rahma formadde, hóde Hozorot Ali ibne Abi Talib radiyallahu anhu ttu rewayat gorá giyé dé, hóde tañí othar goijjé dé jumar baade dui rakat foribólla, yar baade abar sair rakat foribólla. Hozorot Ataye formaiyé dé, hóde añí Ibne Umar radiyallahu anhu re hóde deikkí dé, hóde jumar baade íbaye dui rakat foijjé, fitin, yar baade sair rakat foijjé. Imam Ahmad rahimahullah formadde, hóde jumar baade zodi mone hoó dé dui rakat foillé foribó, sair rakat foillé foribó. Ar bazukiye hoódde, hóde jumar baade uggúaye zodi endilla ki nomás foredde óile, mosjidor mazé, tóile tuáñra sair rakat foribó, ar górot zodi foredde óile hóde dui rakat foribó. Tóile hísabe jumar baade sunnot asé dé yíanor sombonde dui rakat óile ók, sair rakat óile ók, otóba dui rakat edde endilla sair rakat óile ók, tóile yían hádisor duara sóhi bábe sobut asé, kintu jumar age fora zekkán niki asé, yían sunnote muakkada hísabe, yían sóhi hádisor duara endilla forman faa no za. Há, nofol hísabe zattú zodún mone hoó fori faribó, yían ezzone ezzonore endilla ki bada no dibó. Há, tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juab wáze óilo acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti boldo video ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9500 foijjonto fotuwa upload óiye. Toi onorattú ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoódde óigile, screen or mazé diya nombor asé dé, ín loi contact goríyore onora sualor juab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro ódde óigile, one zodi notun ódde óigile, añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí, añárar fúañti tákiba. Ibár mazé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onora bálaiyá hamor ikká support goró, bálaiyá ham ziín asé íinore share goró, no zanódde óigile cíki lo.